Hello and welcome to English grammar with Ade. But as you can hear, Ade cannot be here now. So I'm Gunther and ich bin, excuse me, I'm going to go over personal pronouns for you. So, like I say, in the singular, Gunther, hvað að gera? What? What are you doing? I do video for you. Gunther, get out of here. What? No, get out. I'll do it myself. Oh, sorry. Okay. Já, ásækja þetta. Við erum semst velkomin í enska málfræði með þetta. Já, persónufornöfn. Þau eru, þau skiptast í persónur. Og þau geta bæði verið í nefnifalli og í aukafalli. Og hér eru bara með töflu sem að sýnir í eintölu, fyrstu, aðra og þriðju persónu. Fyrsta persónan er ég, skrifað og sagt I á ensku. Og I er alltaf skrifað með stórum staf. Þetta mjög algengt að sjá, fólk freistast þess að sko nota lítið I inn í miðjum texta. En I, ég, er alltaf skrifað með stórum. Í aukafalli, þá notum við orðið me sem að þýðir mig eða mér eða mín. Önnur persónan er þú sem að er þá you á ensku og alveg eins í aukafalli og þá í aukafallinu þýðir að þá þig, þér, þín. Við sjáum dæmið með þetta eftir. Í þriðja persónan hún skiptist í þrennt, það er hann, hún og það eða he, she og it í nefnifalli og í aukafallinu notum við him, her og it. Him getur þá í aukafallinu þýðir þá hann, honum, hans her getið þá þýtt hana, henni, hennar og í kórukyninu það it getið þýtt sem sagt það, því og þess. Við sjáum dæmi um þetta eftir. Í fleirtölu eru sömu persónur. Í fyrstu persónu í fleirtölu er það við sem er inn í fleirtölu útgáðan af ég og er útleggst á ensku we, í aukafallin er það us og í aukafallin þýðir það þá okkur eða okkar. Önnur persónan er alveg eins, you sem þýðir þið og you í aukafalli getur þýtt ykkur og ykkar. Og í þriðju persónunni þar er ekki lengur þrískiptingin, í enskunni heldur er það bara they sem að getur þá þýtt þeir, þær eða þau og í aukafallin er það them sem að getur þá þýtt þá þeim þeirra eða þær þeim þeirra og þau þeim þeirra í kynjónu. Næsta glæra er með dæmum allt þetta dótari. Já, dæmin. Í fyrstu persónu, þá erum við fyrst með fyrstu persónu eintölu í nefnifalli I am so happy, það er bara ég er svo glaður. Don't make me sad, þá erum við komin með fyrstu persónuna í eintölu í aukafall, þannig að sjáum við orðið me. Don't make me sad, ekki gera mig sorgmæddan. Og í fleirtölunni, we are hungry, við erum svöng. Og í aukafallinu, give us two pizzas, þannig er us dæmið þriðu persónu aukafallsmyndina. Í annari persónu, you look nice, myndi því að þið lítið vel út. Og í aukafallinu, we like you, við okkur líkar við ykkur. Þriðja persónu, hér erum við með nokkur dæmi, he dances well í eintölu kallkyni, hann dansar vel, can you see her, þá aukafallið í kvenkyni, sérðu hana, they run fast, er þá fleirtalan, þau hlaupa eða þeir eða þær hlaupa hratt og you can't catch them, þú getur ekki náð þeim, eða, já, ásækið. I'm so sorry, Ade. I just wanted to help you. No, Gunther, really, it's okay. I'm finishing off now. Oh, sorry, but I can do another one for you, please. Já, afsakið þetta var ensk málfræði með Ödda. Afsakið þessar truflanir, en þangað til næst.